Пӗтӗм тӗнче шайӗнчи «Ҫӗнтерӳ урокӗсем» конкурсра Чӑваш Енрен 62 вӗрентекен хутшӑннӑ. Хӑйсен ӗҫӗсенче вӗсем ҫамрӑк ӑрӑва Аслӑ вӑрҫӑ тата Аслӑ Ҫӗнтерӳ ҫинчен тӗплӗн каласа параҫҫӗ. Йӗпреҫ районӗнчи Буинск шкулӗнчи Надежда Сарри вӗрентекенӗн социаллӑ проекчӗ лайӑххисен шутӗнче. Шкул ачисемпе пӗрле паттӑрлӑх урокне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хутшӑнчӗ. Вӑрҫӑпа тыл паттӑрӗсене асра тытасси пирӗн тивӗҫ, теҫҫӗ Йӗпреҫ районӗнчи Буинск шкулӗнчи ҫамрӑк тӗпчевҫӗсем. Вӗсем мӗн ачаран вӑрҫӑ ахрӑмне ӑнланса ҫӗнтерӳ хакне туса ҫитӗнни савӑнтарать. Надежда Сарри вӗрентекенӗн социаллӑ проектне те шкул ачисем кӑсӑклансах хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем вӑрҫӑра кӗрешнӗ паттӑрсен кун-ҫулне тӗпчеҫҫӗ. Асӑннӑ отрядпа саперсен 39-мӗш батальонӗ пулнӑ вырӑнта шырав ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Ку проектпа ачасем питӗ интересленеҫҫӗ. Нумай пулмасть эпир Ҫӗмӗрлере шырав ӗҫӗсенче пултӑмӑр. Ку проектпа кӑна эпӗ ҫырлахасшӑн мар. Эп тата малалла проектсенче хутшӑнасшӑн. Проекта хутшӑнакансем 13-17 ҫулти ачасем. Вӗсем вӑрҫӑ ачисемпе ветерансем патне тӑтӑшах тухса ҫӳреҫҫӗ. Аслисен аса илӗвӗсене ҫырса илеҫҫӗ. Вӑрҫӑ ҫулӗнчи япаласене пухса шкул музейне пуянлатаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне хӑйсен тӑванӗсен паттӑрлӑхӗ ҫинчен, вӗсем ҫапӑҫнӑ вырӑнсем пирки те пӗлеҫҫӗ. Ҫак проект вӑрҫӑ ҫинчен ытларах пӗлме пулӑшать. Проектпа ӗҫленӗ чух эпӗ хамӑн асатте Амирханов Харис вӑрҫӑра ҫапӑҫни ҫинчен пӗлтӗм. Ун ҫинчен кунта информаци пур. Надежда Сарри вӗрентекенӗн проекчӗ салтаксен паттӑрлӑхне халӑх асӗнче хӑварма пулӑшать. Пӗтӗм тӗнче шайӗнчи «Ҫӗнтерӳ урокӗсем» конкурса хутшӑнса палӑрма пултарни вара ӑна ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ проектсем пурнӑҫа кӗртме хавхалантарать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Наталья Мальчикова, Игорь Зверев.